uspeaker ingenguye angathethi kuphela xa ispeaker isiso. These are the days whereby kufuneka umuntu ahlazeke epulpit. Amen. Uyapray for uThixo avuse abantu abazothi uba ngaba zange ngaqala ukukholwa ngenxa yewonga. Uthethe kanje ndihlazeke. Uthatha imic kuneke uspeaker. Ingabe mnandi kuphela xa kuthiwa kamnandi. We are in the era ba kuhlazeka umuntu ozenza into angeyiyo. Nkosi benisikelele. Bangcwele ngo-2015 nandophukile. Ndathunywa ndophuka endinjalo. Ndathunywa eGcuwa. Ndangayinxibi isuti iphelele ndanekhonkolo angaseleft. But I drove from Gcuwa to Mthatha every day. Ndizise lo myalezo endiye ndawubona pha last week. Ndandizise lo eGcuwa Bangcwele yayithi itheme yam uniting the body of Christ. Amen. In 2015 ndimise intente emsobomvu. The very same thing nansi. Uniting the body of Christ. Ayibhalwanga kuba ndibonele. Amen. Ndibonele sele ndisuka nayo eRustenburg. Apho kuthiwa mandishumayele ngalento for the Church of South Africa. Then ke ndifuna ukubonga uThixo mna because siyancama. Ndaphansi ndayikhesa iGcuwa. Kuba ndizise umbono wanga acceptwa. Kanti mna I was just getting raising. Ubesazi ba uThixo after 10 years lanto nenzoyityala eGcuwa izowuntshula. Hayi ngam. Ngabantwana bakaThixo abakhonjwe nguye mna ngandihlahla nje indlela. So I want to give thanks to God for ukuba namhlanje this gathering Bangcwele seniqale nizoyithetha. This is the gathering nichongwe nguThixo nonke. Amen. Akekho umuntu olapha by mistake. Then isicelo sami Bangcwele i-agency. Ndiyacela i-agency Bangcwele nindincede ngayo. Ungxolile uThixo. Xa sasithi this year is gonna be a year of intensive spiritual revolution, a year of great commission and restoration or reconciliation between the two. Uthixo bemele basi-analyze each and every concept. I-concept or i-term ethi intensive ithatha ubungako balonto. Intensively. Lonto ke ingamandla. Lonto inkulu ingamandla intensive. Then intensive spiritual. Yinto yakwamoya. As much as it is intensive, it's a spiritual thing. Singayithathi ngokwenyama nantoni negazi. Then asifika kwigama elithi revolution. Remember Zilba is about war. Yes. Battle. Yeah. Then uThixo was exposing us kulonyaka with spiritual warfare prayers. Unyaka lo ka 2025 ibingunyaka oba kwemithandazo yonke kodwa bekole kugqame spiritual warfare prayer. Okay. Then kwathiwa is the year of great commission. Bangcwele andazi apha eGcuwa azimanga intente Mthatha. Zidla ngokumi intente Mthatha but not this year. Why? Zivalwe kuba besiprophetic. Ndicebisa ke Bangcwele last week I think I did so. Ndisaid in the house of God kuba khona ama-intercessor nabantu abathunywe ukuzokweba isiprofeta.
ngelishwa thina bandla asikayi understand i-value yes prophet. And I'm wondering ba sisathandazela ntoni, sifastela ntoni xa ezothi umnikazi womsebenzi athethe sebe safuna okunye ukuthetha phezu koko athi yithini. So libethekile bandla abangcwele ndithi xa siphuma isiprofeto yiba nepicture yeqanda. Isiprofeto unqwana eqanda kumele uba xa siwele kuma-intercessors, because uSatana will love to know the plan of God, but it's not easy for him to know the plan of God. Then uzisa ama-satanist, ama-devolution, a-specialize as prophet, so that earlier qanda lingagangwa ngama-intercessors ebandla, ligangwe ngabo, so that kuzalwe amawuwa. That you will find that whoever is an intercessor, ingakumbi kwezintsuku, usengxakini enkulu, because intercessor njengenkukhu mayingashiyi amaqanda noba yiweather noba kwenzeka ntoni, isikhukhukazi asiwashiyi amaqanda. That most intercessors zibethwa ngezinto ezintathu. Otshatileyo oyinkosikazi, it's very rare uba umtshato wakhe ungabhidliki ngendoda. Uba yindoda, it's very rare umtshato wakhe ungashayikwa ngenkosikazi. It's not about marriage. Othixo mandilumkise abazalwane. This does not concern the marriage per se. It's about ba suswa efukweni ulibane ngumtshato ushiye ntoni i-purpose. So eyona nto abangcwele uThixo athi mandicacise, abazalwane bayaphuma kwi-position ekubeni uThixo engene nawe ibe ngathi xa usiva amalahle akekho yena ukushiyile, kanti lexesha uthi bathi hlala nam selizawutshona ilanga. So uba ngaba awubethwanga ngomtshato, secondly sibethwa ngenzala. Uzozibuza uba ndithandaza kangaka watya ihunga, ndithandaza kangaka ndamithelwa ngamantombi wam wonke, ndithandaza kangaka kwasuka kwangathi abantwana bam bandenza intlekisa. Koobani? Ebangcwele bakwenza intlekisa koobani? Uthini uThixo? Ndiyababona abantu zoba intlekisa kakade because abantu ngabantu. Uthini uThixo? Ubuzile na okokuba ayisosandla sakhe na esi benjenje abantwana unjenje umtshato, ayisosandla sakhe na? Before you opt for a second plan, hlala ubuze uThixo. Bangcwele sikwi-era ye-persecution of only faithful Christians. Not every Christian is feeling what we are feeling. I always call it the pre-rapture persecution of faithful Christians only. Bangcwele abakulento banophawu, uphawu labo akuyo wide road, yi-narrow road. Yona nto uThixo ezozidibanisa abe-narrow road together. Don't worry if other pastors, when you call them, are busy, because whoever is not faithful usabekwe ecaleni lomdlalo. So soya abaninzi maybe apha esiprofethweni
uThixo will tell you okokuba ibandla likwephi position, so that ungalingi ujonga abantu obona benamabandla amakhulu, kanti uThixo uthi libandla laseSardis, lifile alibaliphila, but ibandla lonke phantse ibandla abangcwele alisekho naseSardis, because iSardis ibhetele. Okay, make nje so that le nto endiyithethayo umuntu ayive, because ndifuna siyofika kweli bandla sikulo, andikasiprofethweni. Xa ufunda incwadi yeBhayibhile kwiRevelations apho uqala khona amabandla ngebanga chapter 2, uzofumana ibandla lase-Efes. Phaya eqaleni the church of Ephesus lidume ngothando, libandla elokhelwe lasekelwa eluthandweni. Hence it was not easy for that church to be shaken, because it was a church full of love. Right? Between verse 3 and verse 4, ukwelumda. Then uzothi verse 4, ndinalento ke uthando loqala. Yabona bangani? Okay. Then sizawuhamba sequentially ngelamabandla. Kwakuphela uthando either in the church or kumzalwana. Lo mzalwana uyacompromise. Kwakuphela uthando, we compromise the gospel, which means gospel ayikho lungekho. The gospel is about love. When there is no love, that gospel is shaky. That church is shaky. That brethren is shaky. Then the compromising church is the church of Pergamos. Ibandla lasePergamo. Xa umzalwana ecompromise igospel ngokwamabandla ukwibandla lasePergamo. Xa ibandla licompromise izwi likaThixo, elo bandla lisePergamo. Right? Then xa uphuma ePergamo ucompromisile, you become lukewarm. Ukucompromise kwenza ibandla libe lukewarm. Ukucompromise kwenza umzalwane abe lukewarm. Then abaselawudike. Udathu uThixo ngekungcono uba ubutshisa okanye ubanda. Ngoku akubandi, akutshisi, udikidiki. Nditheni? Ndikutshixile. Hallelujah. So, sikhonza nabantu ekudala kwaThixo. Kunamabandla abangcwele kudala atshixwa nguThixo. They are puffed away, but there are still the walls of the church. But there's no church in as far as God is concerned. Then, ngenxa sengabantu abajonga umphandle, you'll feel like, how I wish my church could be like that church. Yaselawudike. Yonela nguThixo okuwe. Sujonga uThixo ngaphandle kanti ngusothile. Yilumkeleni imali bazalwane. Bazalwane yilumkeleni imali. Bazalwane yilumkelani izikhundla. Bazalwane yilumkelani impakamo. Okay. Awuphuma elawudike udikidiki. Mos ngoba kwa size that itisha le size ngomxolela. The man liyapha kwa size. I boiling point ku 100 degrees Celsius alithi. Xa uyikhupha embileni iyayithi
ithini from there iyafa after ubadikidiki iyafa once umzalwane uthe ufile useSardes sikhonza nezidumbu. Some churches are mortuaries, some brethren are mortuaries. Bebangcwele kunamabandla okhiweyo, they look so glitterous, but those are mortuaries. Khonzele mkhuphi inesho uthi ongajoki ngaphandle khanga inhliziyo. Abantu bangcwele amasindiswa i-percentage enkulu yamasindiswa kudala yafa. IseSardes uthi ubuya uphile kanti kudala wafa. Some churches are like that, some brethren are like that. After ke ngoku umuntu efile kunabantu bangcwele cause inhlambulo yayeko. Abantu baqhubeleka befile. They don't want to repent. They don't want to confess their sins. Baqhubeke futhi. What I like with the gifts of God, akayoxuthi now that umkile kuwo. Bangcwele, believe me, ibandla liseThyatira. Ibandla ngoku liseThyatira, the corrupt church with Jezebel. I-percentage eninzi yebandla liseThyatira, the corrupt church. I can tell you one thing, just one thing. In our churches, in our churches, and it's hoping abazalwane bethu bane-construction companies basindisile. Akekho umuntu ofumana ijob without a bribe. Sidla izishumi zebribe. Abanye osisi ancame because udala ehlele ekhaya with her university degrees akaqeshwa athi umuntu just one night then aqeshwe esoshumi siya kumfundisi ngolimi. Sezi izinto ezenze imali yakhupha abantu ukuthi sidle imali engcolileyo. Hayi nami ngiyayidla. Ningacuma ngizenza phela ngiyayidla. Ndinqwaza. Hayi ndinqwaza. Better go. Which means let us agree the church is in Thyatira. Hence ugcwele false prophet. The church, the best spirit, still landed corruption in the church of God. All right. These faithful Christians from Thyatira kunedunzwana labantu abazibona bephila kabuhlungu. Kumabandla asixhenxe is the first church angathi uThixo kulo ndinale ndawo. Ndifuna wonke umuntu lapha endlini ozibona kukubi ebomini bakhe azuze bakanti kwenzeke ntoni kum wena kanti useSmirna. Makasifunde amangcwele eSmirna so that umuntu olapha azazi uba iposition yomuntu oseSmirna uyibona kanjani. Can one read the church of Smyrna just for us? Then the church ebhalwe phaya yile sizothetha ngayo. Sizomisa the church of Philadelphia. The church ready to be raptured. The church of Philadelphia. But awungene Philadelphia ungadlulanga eSmirna. Allow iSmirna ungene because there is no Philadelphia
without fire, Smyrna. Kamfundele nje. Isithunywa sebandla Hallelujah. Incwadi yesithilelo chapter 2 verse number 8. Ixokozela ithi incwadi kwibandla laseSmirna. Ibandla bangcwele ngoku abazalwane abafaithful kuKristu. Sibona okokuba ibandla elifana nabo libandla laseSmirna. And abazalwane bafuni kungena eSmirna. Bahlele eThyatira in a corrupt church. Isithunywa sebandla eliseSmirna sibhalele uthi utsho lowo ungowokuqala ungowokugqibela owayefile waze wabuya wadla ubomi ukuthi ndiyayazi imisebenzi yakho. When you are undergoing afflictions, uye ucinga uba wedwa. Ngubani othi ndiyayazi? Sangena la okuthiwa onke nekhona saphuma lapho Verse number 9. Ndiyayazi imisebenzi yakho nempandezelo nobuhlwempu noko usisityebi. Ebangcwele, why kuthiwa nobuhlwempu? Maybe during a prophecy time, a prophet, nizo understand as to why thina maKristu are faithful uThixo. Ingangathi simele ukuhlwempusiseka. Bangcwele imali ibikade fudunyezwa yi-kingdom of darkness. Kunyanzeleka uba ukuze ufumane imali fudumezeka kwi-kingdom of darkness. Uba ufuna ukufudunyezwa yi-kingdom of darkness uzawulala. Bekukade nimame. Gone is the time. Gone is the time. I'm aware. Once you preach about your prosperity, people start to question you. But I want to release amadoda kaThixo azawushumayela i-kingdom prosperity. Singamshumayela prosperity kati ukhona ngapha. Sishumayela i-prosperity yobukumkani bukaThixo ekwincwadi kaMateyu chapter 6 verse 33. In the Bible there is a verse for the blessings of the church, for the blessings of abazalwane. The book of Matthew chapter 6 verse 33. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and everything else shall be added. Ibandla liqale ngo-secondary lamiye ku-primary. Yole nto ithi iBhayibhile ingangenkankulu ukuba isityebi singangena ezulwini. Can I come deeper? Hayi bangcwele, that's a revelation. Ithetha uthini laa nto? Ingangenkankulu ukuba isityebi singangena ezulwini.
ezulwini kuba imali yobukumkani bobumnyama ihlala engqondweni, kodwa imali yobukumkani bukaThixo ihlala enhliziyweni. The book of Haggai chapter 2 verse 8 or verse 9. Igolide nesilivere yam kusho bani? And God is love, ne? Uhlala phi? Uhlala kuThixo. Uhlala kuThixo. Enhliziyweni negolide yakhe nesilivere yakhe. Why imali ihlala engqondweni? That's why uvuka ekuseni ucinga imali, uyahamba ucinga imali. Ndiba imali yomKristu ayihlali engqondweni, imali yomKristu ihlala enhliziyweni. Kuba igolide nesilivere yeyam, mna Thixo wenhliziyo. Jonga kanjani? You'll be a multi-millionaire, but no one will ever notice that. Can you tell how many millions do I have now? From no. One of us there is okay millions. I said to in millions, still not plow back to the poor. Still not plow back to the poor, to the widows, to the orphans, sick people, elderly people, refugees. Shut up, man. But you follow power, you invest. Mninzi umuntu osengcwabeni ngenxa yemali, because imali iyahlala engqondweni. Usengcwabeni before time stress. Akekho umuntu onemali ehlala enhliziyweni o-stressed. Jonga abangcwele, yabona abantu batyebe kakhulu isikhulu banokusiza. And ngene ebandleni abantu badliwe ngumamoni. Wonke umzalwane odliwe ngumamoni, even if usendlini kaThixo, seyisebenzela the other kingdom. Bazalwane, kufuna sifundiswe ngemali qala. Into ezawulimaza ibandla akuthishwa ngemali. Imali inomamoni onzima if umzalwane umphatha ngayo umamoni. Most people bazawuphoswa lizulu because of the love of money. Undinceda ntoni ukuzuza konke ndilahlekane nomphefumulo wami? Yo, maningavanga lecaweni sebelenza aba mandiyobe sitele ngaphandle. Hallelujah. Verses number 9. Ndiyayazi imisebenzi yakho nembandezelo. Okay, bantwana. Oh, Nkosi yami. Omnye abe ndichithela ndihamba nabantu bandithi before next program. Yazi uThixo indlela abathanda ngabantu bakhe akafuni ndiye esiprofethweni. Kusekhona abantu abanezigongo. Ufuna esiprofetho sihlale kwinhliziyo ezingenazigongo, because uba ndisifake usenalanto sizohlala sibe nesiphume. uThixo ukhona abantu abalungisayo. Yes. Bengazi uba yi-honor kokuba ngexesha elinje wena ube uyapersecute. It's an honor. How I wish all Christians could apply for persecution. How I wish all Christians could apply for persecution, because we are in the era of persecution. If you are not persecuted, what kind of a Christian you are? Uyabona number 3 ngoku, number 3. Ndithe uqala imishado. 2.
children. 3. Popo. Yabona sobethwa uyintombi engendanga. Uyintombi engendanga. Ubethwa uvele OS wande chikaba ngokweni. Abazisombana ndazi. Uvela zise OS ngeke soma abazalwane abavale indlebe towards you. Uba kwathi bathena abazalwane sizixoxa singosegeyithini. It's a test. Win that test, my sister. Ungazunikele ngobusibula bakho. Ulumkani perile zakho yakho. Amen. Sekusele kancane. Be still. They know that abantu uthembekile yena oyakuthi kunye nesiliva eso afumana ithuba ingxaki bangcwele lakazana ingxaki xa nisengxakini nibafisti khangela ithuba. When you are in a trouble, always look for a loophole. There is a loophole. Akakwazi uThixo ukuba ngalivezi ithuba but asikho kwimo yokuqala baliphi ithuba lam kule situation likhona ithuba lam khangela ithuba in your situation. There is a way out. I'm going home. The gospel of the Lord
Namhlanje sizodecolonizwa. Ebangwele kobusuku sizothini? Sizodecolonizwa. Namhlanje sophuma apha si-decolonized. There is only one decolonizing spirit by the name of the Holy Spirit, the spirit of decolonialization. Holy Spirit. Babecimba into yobhengu, into yongidi, into yochiliza, into yotata, ababekho ngaphambili iphelile. Hayi, ivuka seyigabatela, seyehamba ngamandla omlilo siphela. Ngiyamsizela umshumayeli ongakhulanga, ongekho appreciative. Mamelani bazalwane, uma nifuna into yenu ibe namandla, sanuthetha kakubi ngoDade uBhengu, sanuthetha kakubi ngoDade uNgidi, sanuthetha kakubi ngoDade uPhiliza, oDade uDuma, ndifaka no-MJ kololuhlu. Yazi ugcinelwe imbiza ufike kaPaul ibibasela ngobani sofika phezulu uzigqatsa nje ifike sanebala oDade uBhengu athi lamakhwekhwe asiyange anathi ngendalo yoBhengu sawudliwe ungathetha lonto. Who is the owner of the anointing? The very same God of oDade uBhengu is the owner of the present anointing. To be revealed in the house of God, there is no check of our faith. How many? Thyatira, the corrupt church. Nithandiwe. Mina nibekwe Smyrna. Sanukhalaza. You are the chosen of God. If you say Smyrna, Furia, kuba kungene nabani, ngokhethwe nguThixo. Kanye nawe.
na. Let me tell you, bafundisi, alukho uhlobo lemimoya yaphansi kolwandle, imimoya yaphansi kwamanzi, imimoya yaphansi komhlaba, imimoya yama-principalities, imimoya ye-powers and authorities ezawumelana nabangcwele abadlule esimila. Let's live. Don't undermine yourself. Ungazijongi ngemeko, ungazijongi ngesimo, ungava abantu. Uthini uThixo kuwe ngawe? Yayazi imisebenzi yakho nebhandezelo nobuhlwempu nokusisityeni nonyeliso lwabo bathi bangamayuda bona bengengawo. There are many revelations of this. Abazenza amayuda bengengabo ngabantu abazogxothwa nguThixo. When we'll be dealing with the book of 1 John chapter 2 verse 18, kuthiwa bebengengabo abethu. Which means in the church of God there are employees who pretend to be born again. In all Pentecostal churches, in all charismatic churches, there are those who pretend as though they are born again. They are the employees from the kingdom of darkness. Abenza abantu abangasindiswanga bayonyanya salvation. Khona abantu abazibiza ngento yethu bengekho kuyo, abahlazisa into yethu bengayifuna abanye nje kungenxa yabantu abadeployiwe benza ngapha bakule nto yethu. Ithi incwadi kaJohn oqala chapter 2 verse 8 ithi ninentamiso, ninentamiso. Izokwenza ntoni intamiso? The anointing of the last church, the anointing of this church age. Yiyo uThixo ayivusela umlilo, izawubhena babangeni, bazawupopela abangengaba bethu. Uthi uPawulos exabene nento elunywe inyoka wavalapha basumlilo, inyoka zizawuvulela basumlilo. Challenge ya, you talk too much. Sakuphela inkuni yacima umlilo. From church board, employees are there. From our church boards, in our committees, employees are there. Don't worry, basumli. Fire! Basisikhungu sika Satan. Babenza ngathi basindisiwe. Yabancane. We are now starting a period of transition. Is prophet basengena kuso
sawuphetha ngesipropheto in 3 phases. Transition. After transition is reconciliation, then restoration. But as I proceed to this prophet, I'll let you understand each and every phase. Yes, bantwana. Uthixo ndiyamcela. Amabandla wethu ndiyawathanda. Kodwa they need this fire. The reason why singazumenywa in their conventions from the church board, uyaziwa uquka baningambizi lo because unalento. Woman of God, uyaziwa unalento, sibeke isithethe ngekabili because unalento bangcwele ingasuki kuni lento. Let me prophesy. Kuza izifo, seba? No, I'm not negative. Kuza izifo. Because izifo ziyangona namademon. Do you know last time there are demons that are meant to worship God. There are demons that are meant to worship heaven. Masizwe. Lento andivanga ngamuntu. But kuyacaca uba lama demon asegadala ayaxele kwathiwa you are the top demons. Ngapha kwenu akukho kwa demon inamandla njengani ma demon amangcoba asegadala. Niyabona ke mhla kwaze kwakhona umuntu onamandla kunani senazi banguKristu lo. Ndihlafunaphi axelelwe ngubani banguKristu. Kuyaqala wakuthiwe yangendlela endinike superpower. It's only a man by the name of Christ who can overthrow you. Nganamini uKristu lama demon ewangana aya athi there are no powers ezingaphezu kwethu makube wena ngokwenene uKristu. Ezo demon were meant ukuzukisa to glorify God. Initially those demons were glorifying the devil, but a transition came. Jesus brought transition. The very same demons that were glorifying devil started to glorify God. I told you last time, if false prophets, I told you about the power of those who were here last time. I showed them my power of uba ngaba apha igcuwa igqwirha lifuna ukuchana umntwana wakho, zonke ilali ezinamagqirha lizawuhamba lithufela walithufela ngechama. Zonke ilali ezinamagqirha astrong igqwirha lizothufela ongechama. Uba uye kulo lali enelo gqirha thitha utyiwe ngeke ube saphiliswa liyeza legqirha elithana ntoni legqirha. Okay. Then uhamba amazwe uyeSwaziland ndithi uphuma eMthubakazi uphuma eNdabakazi just because amaKristu awazithishwe zizinto. Xa kuthiwa umuntu uhleli inyanga emanzini ethwasa, do you know uba kwenzeka ntoni phaya? Uyofundiswa how to interpret the language of demons. Akekho umuntu ongahlala emanzini bangcwele, you must be honest. Phaya yimimoya le sele emthathile uyotrainwa okokuba akwazi ukutolika ilanguage yamademon so that aqhatha abantu kamnandi. Usuke eGcuwa eNdabakazi eMthubakazi eMsobomvu. Indaba zaseMsobomvu zizawuthethwa phi eSwaziland as they are. Xa
Cinga with your common sense ivelaphi na abobuqu. Let me tell you, esasuka eGcuwa ikwademonology kusetyenzwa ngosenior nojunior. Igqirha soze loyise idemoni elisemntwini xa idemoni lingumkhuluwa ngedemoni igqirha ephilisa ngayo. Ukuze umuntu aphiliswe kuba mxoki kufuneka ithi demoni esuka emqhubakazi ibe yijunior kwidemoni yegqirha eliseswazini. Then what happens there? Umninawa ukhupha yonke i-information kumkhulwa wakhe. Makhona mangcwadi. Then umsebenzi wegqirha litolikele wena lento esuka eGcuwa eze ngomntwana wakho nedemoni uthi strong ayikho. Ndize kulamadoda asigqibela igospel aphatha iBhayibhile. Bangcwele indoda ephatha iBhayibhile eyidivinator igqirha but leBhayibhile. Same route. Lamadoda kwenziwa kanje. Because bekaphala ithenge xa iqala uthi kuvukenye ekabe bathelekisa xa iqala ngathi yahlenye kuvukenye. Why? Banikwa this super demon. Yiyo lento ezosiprofetha sonke one by one. Ayikho bathixo lonke. One by one, because inyoka yakhe inkulu kunenyokana ezilapha kuthi. Zixela information ezinyokana kule nyoka inkulu ekuye. Atonika izifo zakho uthi uyaphila uthi prophesy papa, prophet papa. The challenge amadoda ase South Africa athanda abaprofeti ephethe iBhayibhile ngeke melane nalento sihamba nayo kuba siyayazi into yawo aprofeta ngenyoka inyoka anazixela information. Nangoku apho kukhona thina soze prophet dlula ngapha kwakho because ayidibani inyoka yobhethu nenyoka ngeyonyoka. EmaKristu sanukhatha ayikho indoda enoprofet umuntu one by one kugcwele indlu ingumoya kaThixo. Ni prophet wangenyoka because what demonology uma ngabe umprofeti une super demons. Zonke demons zesigulo ziyabhawa kuya anixele nonke one by one. Inyoka lemxelelayo so that lilapha kuwe ixele information atolike yena. Kokulo ka divusa bahle ningalahlekiswa is-false prophets ezingena moya ingcwele. Solo xesha bangcwele ngoku lumkani basabane ningaphumi kumoya hlalani kumoya. God bless you. Verse number 10. Musa ukoyika nabunye ubunzima oza kubufa. Yabona umtyholi uza kuyiphosa inxenye yenu entolongweni. Bangwala ayo prison there. Sikuyo. Bangwala siku spiritual prison. Wonke umuntu faithful uThixo ngoku uku spiritual prison. Yeah. Ukuze nilingwe niyakuba nembandezelo imihla 10. Thembeka kude kube sekufeni. Okay. Make sixhosalize. Sawuba nembandezelo up to October. Namhlanje uyaphela. Alose iprofeta ngabomzi Jesus. So siyabane bandezelo imihla mingapi
This revelation, if you're in October, akekho umuntu olapha ozawuphinde athi ibakala lakhe aloyike. Siyongena sisazi ba asiyangusutha. If November, usengxakini umthole ku. The 1st November, umthole eGuba. Usengxakini because revelation brings knowledge, and the knowledge is power. Ndokunika isithaba sobo. Sizozithanda namhlanje. Ezobo. Our kinds of life. Tonight. Ungaphuma ngakho yona sithaba sakho sobo. Tonight. Yes. Lowo unandlebe makayivi intethethwayo ngumoya kuwo amabandla. Khoyivala manje ngo-1 Peter chapter 12. Chapter 4 verse 12. Sihle tifuna ukukwela ababantu. Abangcwele izolo I was talking about ukucikidwa. Xa usacikidwa awubagqini. Ngoba usicikidwa sicudiswa. Yena xa ndilinganisa yabona manje akathumbo nemhlobo nithi liba phakathi amathumba amnyama. Kufuneka likhethwe. Lizaza usetyenzwa. Ukucikidwa usakhethwa nje ususwa kubo. Akukadilwa nawe sisi. Usasuswa nje kubo. Uzosetyenzwa. Bukhona abanye abantu baxa becikidwe bahambe. It's not yet. Khethwa. Phakathi kwabo. Then ungene kweyakho ibhakbhodi. Khona ezidlalini. Inhlama iyenzo lebhafini. Kodwa ayibhakwe ngebhafu. Ikhutshwa ebhafini. Ibe yileyo iziyele kwibhakbhodi yayo. Oshiyana imililo. Oshiyana imililo. Ungazikhuphi bafo sabha. Uzasenza izisu xa ushumana zigcwala umoya. Sakudla uhlaza. Ume phambi kwebandla thina ushumana inhlama. Awubhakekanga. Bathi abantu besebenzisa ezipholeleyo baphume sebewelo. Vuma ubhakwe. Vuma ukubhakwa. Abanye ngomthetho bayabhakwa babe over. Vuma ukubhakwa. Xa udliwa mntanami uyodliwa ngamanene. Xa ubhakwa wedwa base kuthiwa khona amanene. Yes, bangcwele. If I can speak about the power of God, the anointing, I need a special night to teach about anointing. Ayaziwa intambiso. And ibalemazile abantu intambiso. Ngokuba bathatha intambiso bengazi bayintoni intambiso. As such na andivuyi xa nithi ndingumpostile. No, not me. Apostle, if I were to take off the garment of apostleship, I would. But when let not ngumpostile akunto ndingayithanda, because ama-afflictions e-office yobupostile are immeasurable. Ziyakeni ikepuse emakhwenkweni. Hayi. Jonga. Ndiye jonga sobufuna ubuso bami. Xa uzibona ngisebenza sobufuna. Manje vele nje.
kaloku xa kuthiwa kuze umpostile akukhushwa mimoyana, uyandiva? Kanti wona umlozibekileyo abayazi bodwa igama umpostile liyaziwa kwamoya. Nako kukhushwa ukugqibela imikhosi, kukhushwa inkwenkwe ngenxa yethayithi. Bayabuza uba mfuzi Mathekisa, kutheni iintene zakho zigcwala kangaka? Mna intente andi-advertise kwi-social network ndingekagqibi ne-spiritual mapping. Ungabona uba mfuzi uMathekisa advertiser ndiqale nge-spiritual mapping. Yintoni loo nto? If ndiyakugatyana ndoke ndiyohlala kugatyana ndiyofunda imimoya khona, ndithandaze kugatyana, so that xa sendiposta ndiyayazi imimoya yokugatyana. Andilwi nemimoya phambi kwabantu. Imimoya ndiyilwa ndisathandaza ndindodwa, ndiyoyise ndindodwa, ndiyoshow ofa ngayo ebantwini. Lumkeleni ifashion yokuzifaka kwimida ungathandazi. Umema wonke amadimoni nabengazuza uthi izandla sesikhona. Jonga, ukundibona konke zenu zosa ndithanda. Nondifaka uTikTok zeke zithandele nje. Andingumuntu ojonga abangcwele. The more you grow, the more easy to tell it, no, not you, not for you, not you. Don't do this, do that. Look at the social media. One day I'll teach you about waves as a scientist. This is waves, but don't let it run. Okay, must we can go down. Ukufuna into yakho iphumelele, suyi-advertiser ungekanzi i-spiritual mapping, which means uthandaze uzile ngayo, uyicele kuThixo athi ndikunikile, then you advertise. Ndisho mvusane not esikuyo noma lo ufuna abantu bezila sikhupha nje apho kuthandaza ibandla. Thathe imvusane uyolwa emoyeni, uyolwa uzithengise. Bye bye. Kepha ukuphethe ndikuqala zenotwana andazi bani andikashumele imfundiso ndaba ntongenzayo. Ngashumela khona bafuna belungisiwe for the prophet. Okay, yeah, First Peter chapter 4 from verse 12. Sithanda inhloko-ndaba ithi ilungelo lokubulaleka ngenxa kaKristu. Ebangcwele lixesha lokuba ubani abulaleke as long ebulaleke ngenxa yenkosi. Lila xa ngaba ubulaleke ngenxa yantoni? Ngenxa yesikhwasebe masakho. Lila ucela uxolo uzoxolela uThixo. But if ungaye ngena Sithanda musani ukuthela nqa umlilo okhoyo phakathi kwenu wokunilinga, ngathi nihlelwa yinto yokuthelwa nqa. Yithini njengoko ningamadlelane ngeentlungu zikaKristu. Okay, enye into obangcwele ufuna ngimandisiza apha because ngandizigqibeza into. Ukhona into uThixo amandile umuntu esele abantu abazalwayo. Sikwixesha le-witchcraft, sikwixesha lika-antichrist. Uthi uThixo masitshintshe iindlela zokulwa, basikrobele. Wandinika uThixo eyona ndlela esimandi yokulwa ubuthakathi, yokulwa amagwirha, ingakumbi asebandleni. What a love them. Uthi jonga madam, sanuzisokonisa. If you want to destroy, and okwesibini, if umfundisi wami ule wa-careless wabona amagwirha enkonzweni, okanye abantu benkonzo bangirepotela bakhona amagwirha wenyuka ningalo emagwirheni, usengxakini lifika ibandla. The only remedy to deal with witchcraft, give them love.
bagqibile alukho phakathi abaqhatha. Give them love. So let me tell you, must be the mudlelane ngothatha. Yes. Verse number 13. Yithini njengoko ningamadlelane ngentlungu zikaKristu nivuye ukuze nasekutyhilekeni kobuqaqawuli bakhe nivuye nigcoba ukuba niyengcikivwa ngenxa yegama likaKristu ninoyolo ngokuba umoya wozuko nokaThixo uphumle phezu kwenu. Yebangcwele sanususa lo moya sanukhalaza. Yebazalwane sanukhalaza xa uThixo esebenza niyawususa lo moya. Isandla sikaThixo sisephezu kwakho nakungangena kwabilayo amanzi. But sungena if isandla sakhe awusiva because uyawungena wedwa. Ngokungokwabo okunene uyanyeliswa kodwa ngokungokwenu uyazukiswa. Every time ukhona a challenge, every time kunento, there is God, there is a dragon. Kwaba babini baxhomekeke kulo mzalwane. In between lo mzalwane uThixo uxhomekeke kuwe. Uba ngaba ureact against devil, you are for God. Usatana ulinde i-reaction. If you react against God, you are for devil. Whenever ube affliction, agony, difficulty, challenge, problem, know that there are two angels, and any of them come again with reaction yakho. Sama ngazo zonke indlela noba isimo bese kusiba sikusa bontana ungake umvise kabuhlungu uThixo uact against him. Noba imeko ivume always against, act in favor of God. Singavumi sona isimo kuba uyalimala uThixo wakureact against him for devil. God bless you. So noba ingxaki yomshado imesenda ingxaki yabantwana imesenda ingxaki yendlala imesenda. Sevana if usesenda into abanobe sesenda isenda ngumthandazo. Isenda ngumthandazo. Bangwane yonke into yomzalwana kwezinsuku ayizuphumelela elala. Ebangwane ayililo elebuthongo. Niyandiva? Hayi ngishoba ngibuzozela. Hallelujah. Ndizocelela uThixo tu. Ndizocelela uThixo tu. Sivana. Bangcwele ndiyanicela noba isimo sikusinda kangakanani. Yes, in between, your reaction must be always in favor of God. Isimo singavumi gqibela kulotha. Sizothandaza bangcwala. Mama, wathi kuthandaza. Bakhona abantu ababaya cela abantu bangcwala into othini.
tata le meko yaseSmirna bendikuyo wenseSmirna mna onye before baba sakho baSmirna sibafaka ePhiladelphia kubafaka emaletawe kulesi sengayo apha ezolentshabishi nasi letawe ifunwayo na bantwana the so-called body of Christ ngokwamabandla asiqhenya is the church of Philadelphia. Its hours awuphilwa is characterized by Philadelphia. Then eSmirna sifakwa because uphilo lufutshane so that singene Philadelphia. Abantu abaninzi bazophoswa luphilo because awukwazi ukuphilwa ungavayanga eSmirna. Awuzuphilwa useTiyatira. Awuzuphilwa useLaodike. Awuzuphilwa useSardis. Awuzuphilwa usePergamo. Kumele bathi awuzuphilwa uthi via yoSmirna to the church of Philadelphia. Bazoyifunda ekhaya yeke. Basho babe nomdla woyifunda the church of Philadelphia. Yini esizengayo namhlanje. Mama kuthandaze. Bawengcwele uNkulunkulu wethu othandekayo. UnguThixo wena wedwa uyaphila. uNkulunkulu wethu othandekayo. Sithethile inkosi kuleyo Baba wethu othandekayo. Nabankosi abantu bakho Thixo wethu othandekayo sibazisa kuwe. Thixo wethu namandla onke ubabonile Baba wethu othandekayo uzivile Nkosi insizwe zabo. Thixo wethu othandekayo uzibonile Nkosi izimo zabo. uNkulunkulu wethu onamandla onke uthumela ingelosi yenkululeko kule ndawo Baba wethu othandekayo. Shandana bakho sandele bebele khosaya lidali baba khosata liyala baba khosaya siyayamkela ingelosi yenkululeko phezu kwabo. Siyayamkela kule ndawo egameni likaJesu waseNazaretha ingelosi yokhululwa kwabantu bakho. Siyayamkela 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 wethu umsebenzi siyakuthumela
Tikabahanda Boshikatabaya. Yendelebe Handala Boshakatabaya. Ayete Dota Yamlindo. Ayete Dota Yamanta. Ayete Dota Yamupina. Tuwe Misolo. Tuwe na Minaja. Tuwe na Pamate. Uibala Sobo. Ufanala Gugusugishwa. Ufanala Gugupalagishwa. Ufanala Ibago. Wena Pilayo. Wena Namanta. Shitibayata. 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 Urakatoshika. Yeketelebeshaka. Rotoli Babakataya. Shibaya Navaseke. Rotoli Babakataya. Uyapira. Uyapira Jehovah. Uyapira. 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 Ulamaya Kato. Elele Hatanabasaka. Ola Baba Basaka Lavaya. Rodo Hantelebesaya. Ola Baba Katanabaya. Lenya Ulekao. Kuluna Ulekao. Ukamari Gasosa. The people of God.
Can we pray for someone right now? Akasimvukise sizwe prophet. Professor was prophet, akasimvukise. Phambi kwasiye bangabe prophet, akasimvukise worship team. Akasimphakamise bana akasimxelela ungubani. Akasimxelele uba unguye Yehova. Ungu-Alpha, ungu-Omega. Sisiphalo, sisiphalo. Jehovah Shalom, Jehovah Nissi, Jehovah Power, Jehovah Promise, Jehovah Shalom, Jehovah umoya xa sifunde eBhayibhelini sifumana incwadi kuthiwa libandla laseKorinte, libandla laseRoma, ibandla laseEfeso, ibandla lamaGalati. uThixo bangcwele wasenzela inceba, wenza uba kube khona icawe, inkonzo
yokuba ibaleke igospel ibalekiswa ngamabandla wonke asesixekweni. The reason why uThixo wasikhulela uba esixekweni noba zingaphi iministries, noba zingaphi inkonzo, as long as onkonzo esixekweni zisebenzisa umoya omnye, zingohlukana ngezinto ezithile ezimbalwa, kodwa esixekweni kumele uba umoya wenkonzo zesixeko esinye ungqinelane ube mnye. Isiprofethi ubangcwele siqala kule ndawo. Intsimi singahlala phaya emakhaya